Trí dó héan náid be. Dí raibh bríanann seo I gréibh na nuaíochta as Meiriceá. Don ine an 9 lá meánfóir 2010. Trump. Tá Trump sa nuaíocht agus ní haon ionta sé sin. Tá sé ag leanach de raibh lena bhulla Vladimir Putin. Agus ein taon Mike Pence leis. Go hé Mike Pence sin é an a chóirthóir don leas uachtaránacht. Tá sé seo ar nó ag chur olc chóghúilethe Donald Trump, chorastóibh go mór iad rá bhfuil go háirithe Hillary Clinton mar hampla ag rá gur rud neamhthíreach I leithéid rá. Ach dahearmhí Trump, dahearmhí sé an méid a dúirt sé an fáilte neamhghnách an meas neamhghnách atá sé ag tuispaint do uachtarán na Rúise. Agus é ag tuairt túsáite tosaíocht do cheannareacht an duine tíornúile seo thar uachtarán Meiriceá é féin. Dála cáine ó réanlathaí agus poblachtánaí a réan atá ag léiriú mí thuaimhnis go tréan. Nor níl sagam céir a dúirt Donald Trump faoi ionsaithe Gnéis ach cibéire a dúirt sé ó post gilcrochta sa bhliain 2013. Deir sé céird me fiag súil leis nuair a chuireann tú fir agus mráid a chéile. Well, slí amháin an ceart aige ach ar nó ní cheart ionsaithe Gnéis a leagan ar chumasc nó curla chéile fearr agus ban. So, tá sé cáinte agus lochtathe ag criticúirí. Ach tá sonraí nua ag léiriú fairsinge na faibe sé sin ionsaithe Gnéis in san arm. Sílim dá réir sin nach bhfuil an nóchtlan ach ag úsáid tapú na deise. Chun túriscí dhéanamh air. Nis, níl áthas ar bhunúchas I Meiriceá sé sin na Hindiaigh. Tá na Stáit Aontaithe ag leanach de raibh lena nionra ar na tearmain Indiach in North Dakota agus mar chuidstin scéal tugann bherne Bailey a chóirt ar a baile dúchas. Nach bhfuil an níos mó marall ar an Army Corps of Engineers a tháinig isteach agus a bhá an baile faoi loch Sirga. Ca me leis ciúil níos cai mé rud a lorgan seo. Taiscomar. Níl a sagam cór chur mé má
Fápéir. sé tá na haléirgethe ag chorastam. Seo. Is chorame. Níl fácaí dá baile dúchas ach cuilihíní airigid ag gliscnach was na gréine. Nach idir an dálín tá na mílte á meala go dtí mánaí North Dakota chun agóidíanna le daoine mar bhar na béilí. Céird a rinne an banc. Céird a rinne Wells Fargo. Is cosúil gur oscail aibrithe de chuid Wells Fargo cúntais agus gur eisi siad cártaí creidmheasa go rúnda the chustaméirí gan teiliú na gustaméirí. D'oscail siad na cúntais bréige seo anas gomach na custaméirí táilí anas go garnthach na custaméirí táilí as na cúntais seo bheith hacu. I bhírinne níor cheart na cúntais a bheith ann. Tá an bank ag déanna leabhar gníomhanis ach ní léir go bhfuil si déanna mór an difríochta. Is léir den phobal nach bhfuil an tú ach gadathe. Cathú Serena Williams amach as chomórtas as cuilte na Stát Aontaithe sa leachríomh. Bhí mé ag caint theanna faoin bhreithimh Thomas G. Múcáisir de sí rialú nó go leathanach an teachtain seo. Agus séir is bun agus báir an rialathe grúma seo ná go bhfuil na scailinaí briste. Tá an rialú neamhphrócaireach neamhhalamh seo ag déanamh macálaigh timpeall Stát Connecticut agus áit san eile mar a léiríonn sé na ochtainna go léir atá ar chóras Idiachais Connecticut. Airbnb. Má listálan tú óstach má aircíonn tú óstach caithe tú freagrachtach leacha as an óstach sin agus fearíar de Airbnb tá a gléantachtaí féin ag riint na hóstaí seo. Is chosúil go bhfuil sé éasca de óstaí císóirí anchasacha éiteach chúnsí mar chinne, ís, inscinne agus tosca eile de réir mar a hainaíonn leis na ach, ní bhaininn sin le hábhar. Cén fánach maithne? Baineann. Tá Obama á chosint féin as an méid béime a leag sé ar an áisiúla déanaí. Tá sé ag súil go leanthaí a chlaíonn I dtreo na háise
isteach sa chéad rialta selle. Tá cóirí san náise go nearnú tástáil núcleach sa chóré huai. Fachas gníomhíocht seismach an sin le déanaí. Ór bheart nua chun costa sí drogaí a dheara. Ach chun is féidir é dheara tríd agosta sa chur na háirchóirí seachas ar nó na cólachtaí dintús drogaí. Séird a dhéanaí banisteoir leasan, ilas agam céirdéir sin. Ag cearú lista na drogaí lista na drogaí is fearr leo do sin ceannis a bhí agam lastach nach do hinis lasta gríasú lasú lasa. Lasa mar sin. Ag súil nach mai an darráha ag déantóirí drogaí ach costa sí ísliú. Féidir. Bhí an rindlí agus cirt chun gníomhú in Robert McDonnell ar ghovarnóir Virginia. Ach d'éir sí das nuair cuireadh an cha mé an focail seo aimseois gus ceann tábhachtach atá an ceantú bhí sagam sin nuair a cuireadh an ceantú ar ceall ar neamhní agus sé cuairtúachtarach na státeanta a chur ar neamhní rud agan nach bhfuil cás ag na státeantathe nó ag an rinn cirt níos mó agus mar sin tá siad ag éirí as. Ír haidiúí ar eis ar fetról ach an toras seo mar gádaí sláándála do Meiriceá i Colorado. Bailó díre. Tá seirbhís dóiteán nó bhamhraach ag úsáid ladroin chun survéireacht a dhéanamh ar hinte an spéirhús. Céir de hála de Tim Tebow, bhí sé ina imleabhair pheile ach ce tá sé déanamh anois, tá sé mus a fáisc ar irin bheag díorchluife de chuid na met. Bailó dír tá sé gobair agus sin na scéalta nuaíochta sílim. Caid deirtú faoi rinne uasal mullan tú a úsle agus a óravert. Sé, ceirta is féidir an rá. Ceist bhearánach sé ach cadíon cheist. Céir de dhéanann eitleán ar bhealach isteach go dtí an Teirfort. Ascnamh deirí is cosúil. Well, sin iad na scéalta móra, fágca mé sibh go ceann lána gháile
agus idir an dálín guim ra dé orh go léir. Agus tásúla gom go bheith muidí chéile a ríis. Slán.